Ehr Leit, ich hätt jo nie gedenkt, dass ich mol die Touriste un die Heidelberger vermiss. Wann du jetzt bei uns in de Pälzerwald gehsch, ah, du heerscht nix. Ruhe. Frieher hoscht wenigstens noch gheert: „Malte Aurelius Finlay, hörst du bitte auf, an dem Pilz zu lecken, sonst siehst du heute Abend Manga-Filme auf der Raufasertapete.“ Du siehscht jetzt Bäume, richtige Bäume. Ging frieher jo aa net. An jeder Birke schupperte doch so en iwwerforderte Manager aus Frankfurt mit Burnout. Waldbade war der Trend. Ja, der Wald riecht jo noch Wald. Du siehscht 's Moos, du siehscht die Blumme. Vor Corona sin sämtliche Familie aus Heidelberg mit ihre SUVs in de Wald nei gfahre, um frische Luft zu schnappe. Teilweise waren do so viel SUVs, du bisch der vorkumme, als wärscht beim Mittagesse in Los Angeles. Die Buchfinke, die trällerten nicht mehr, nee, die hupten. Ja, jetzt geh mol jetzt dort an. Ah, des is e Katastroph. Kä Touriste. Du siehscht immer bloß die gleiche Mensche. Du kummscht der vor, als wärscht in einer Endlosschleife vun der Lindestroß gfange. Ja, frieher sin die Leit jo eigfalle un hen Woi gekaaft. Ah, die Amis saßen als do un hen mich gfrogt: „What means gröwer Nacktarsch?“ Hab ich gsat: „Donald Trump.“ Ja, des war wie eine Heuschreckenplage. Die sin mit Busse sin die kumme un dann ging's los. E Stund Kirchebesichtigung, e Stund Restaurant, e Stund Woiprob. Des war der Ironman der Senioren. Ja, un Weinfeste heißen mittlerweile nicht mehr Weinfeste wegem Alkohol, sondern weil man weine muss, weil se net stattfinden. Ehr Leit, mir fehlen die Touris. Ja, wann de mol en Schwob gsehe hoscht, der über ein Pfälzer Buffet herfällt un komplett seine Würde verliert, geht's der doch automatisch schon besser. Oder de Saarlänner, wann er noch de Woiprob sterze dut un bergab runnerkullert ins Dorf un du owwe stehscht un wettescht, wu er stehe bleibt. Ja, des war Flippern ohne Strom. Un jetzt läufscht einsam un allein durch die Stroß wie Gary Cooper in 12 Uhr mittags. Ehr Leit, erscht wann jemand oder etwas fehlt, merkscht, wie sehr du's vermischt, gell? Un des seid ihr, liebe Touristinne un Touriste un Mensche mit Reisehintergrund, ja. Wann die ganze Scheiße vorbei is, kummt er zu uns, mir trinken en Schoppe, wir umarmen Bäume un werden nackt am Rheinufer badigen. Übrigens, jeder 10. SUV aus Heidelberg wird von mir gratis gewäsche. In dem Sinne, zirp, zirp, zirp. Ja, wo is es dann, 's Vögelchen? Zirp, zirp.